Rero ivyo iby'abana nabo bavuga ngo abana tubigisha politike, atari politike siko. Umwana wawe umurere, tambuka uzino, ntumubwire. Umwana w'inkona sagakona gatoya. Umwana w'intambwe, hari intambwe irabyara intama? Reka kuba mubyina abantu. Ibi byo kwivugisha ngo ni politike mu bana, négatif. Batinya gusa yuko umwana amenye ingene igihugu gipanze, kizoba gipanze mu myaka 60 iza, 70, kuko umwana afite imyaka 10 yipanze neza abasigaje kubaho imyaka 70 kw'isi. Nico gituma benshi babigwanya hirya no hino. Natwe mu mategeko twabishyizemo encadrement y'ibiswi vy'inkona. Ugomba turike baduhenda umwana ngo agateka k'umwana, ngo umwana akurire mu kabare, umwana agakurira muri boîte de nuit. Turemera ngo ntumubwire ibyo ari byo, akura atobora amatwi gatatu, izuru, ururimi, aha haruguru ngaha hose hose yatoboye, ngo ni umwana négatif. Aha turabisubiramo ya négatif, baja turamara urwaka igihugu cose. Twarabipanze neza kuva ku myaka 9, turapanga abana bakure bazi igihugu, bakundanye, bagize bazotwara igihugu bazinanye bose. Kandi mu bana ntidupanga umugambi négatif, ni umwana w'Umurundi mama wiwe canke papa yemereye kuja muri encadrement. Kandi vyaragize akamaro. Nagomba ndababwire yuko twarabajije tuti abantu bose bakuze imyaka 18 gushika kuri 20 n'abandi bakwiriye kuba soda. N'ubu twabuze ingene tubandika bose. Hagati tuzokigwanira, mwege murashaje, niki wacu tuzokigwanira tugira aho tuba twubahwe. Uyu mwaka bwabaye bwa mbere bavuze bati twese tuja ku rugamba, n'abanyeshuri twabaye obligé kuvuga tuti umunyeshuri ntiyandikisha kuja mu gisoda, bose bari baje nimba ari akagayi gahere. Uraceza, tuzobigisha nyine. Mbere bavuze ngo mu gisoda mwinjiza bake, ngo abasigaye ngo twigishe basi bya bindi bavuga ngo bya bindi basi bimwe bya frade, bavuga ngo bya bindi frade bayita ngo bya bindi ngo by'igisoda ca réserve. Abamama bose, ibi byo kurwanira igihugu, abamama bavuze bati ntimwatubwiye abana batatu? Ati uhejeje muce mwigisha nawe nyene, ati kurampa azobishobora kuko ninda izoba yamaze gusubira mu karere. Ubu ndababwije ukuri, ibi byo kuvuga ngo encadrement yiki, ibi rero ni asha mu mugambwe 60% y'ibikorwa bizoja muri batoyi. Tubategure 2040 zoba twajegeye, zoba tugenda ku nkoni 60, uzoba basigaye kw'isi tubareka kagorana, bagenda bamuteruye bamutwara ku kazuba, négatif. Reka dutegure abantu bazoba bapanze batwara igihugu, ari ingabo z'igihugu, bari mu mayizine bakora ibiki byose. N'amashuri yose twavuze yuko duhindura tukigisha abana ibizobateza imbere kw'isi, abawukeneye bakaza kubarondera abahinga. Twarivuze hari igasogwe, umuhinga azoba ari imbonerakure, umuganga imbonerakure, iki abavuye mu mbonerakure nibo bazoba bagezweho, barizwi bapanze. Rero ntugire ngo ni ingorane. Kandi ico kibazo jene hariho n'abandi bakimbajije b'abakuru ba kera, mugabo ngo tubona wiruka ngo mugwaruka. None umuntu ni iki? Umuntu si umwana wiwe? Murabona umukaratusi umera ko akajwari bawuciye hamera akajwari ku mukaratusi, mu mbavu ntihamera umukaratusi. Je nababwiye nti tuzoja mu gwaruka turugire encadrement. Eric ari ngaha, umukuru w'imbonerakure. Twe twasabye rega nuko dushiraho n'umukuru w'ibiswi vy'inkona ku mutumba. Igiswi c'inkona gihamagara ibindi biswi: "Ibiswi mwese ngaha, tugira inama." Bikavugana hagati yabyo: "Wewe ejo ntiwagiye mu misa, wewe mama yaragutumye waragambaraye, wewe wagiye ku ishuri utoze, wewe ejo waratukanye." Hagati yabyo urabe yuko tudapanga igihugu, bikazibirana uti: Wewe ugenda wenyene, uzomererwa nabi. Uti: Wewe ugendana n'abandi." Imfyisi ziriho mu gihugu. Reka tuvuze imfyisi si ziriya zifise amaguru ane, imfyisi muntu biri ziriho. Nico gituma tutegereza kwambara urwaga. Rero umuntu azoza aravuga ngo ni vya politike tuba twigisha, turavyigisha abantu, tuza kubapanga. Je hariho umugabo nagendeye, sanga ibiswi vy'inkona baravyirengagije, ndababwira: "Mwe muri mu gutsindwa." Kandi baca batsindwa, baca bavuga ngo uvuga nabi. Je mvugisha ukuri, simvuga nabi. Nababwiye ni ibiswi vy'inkona ntimubikontorora, ngoya ntimubikontorora, mwe murakubiswe. Kandi barakubiswe. Murumva rero ni urugendo, ni urugamba muga, kandi turashima twiga aho tugejeje. Turazi yuko bajya bariko baripanga kuva mu mito no muhira n'umuvyeyi wese. Je navuze nti bavuga ngo nabana n'abari mu nda zobapangirayo. Igiswi c'inkona kiri indani gitanga gutera imigere, baca gipanga indani, kizoshika kw'isi gipanze, kizi ko hababa, giteza gushirira. Kugira ube kw'isi uteza gushirira kuko harababa.